Ini adalah DJI Mic Mini yang nantinya akan nemenin saya nge-vlog bareng CBR 600 ini. Garansi resmi TAM. Langsung aja buka, ada apa di sini? Mic pada di dalam sini. Gimana bukanya? Ini dia micnya, saver dan 2 micnya. Lalu bagaimana nanti hasilnya kalau kita pakai untuk merekam suara CBR 600 RR ini? Apakah dia akan kuat atau akan pecah? Karena udah banyak yang review. Sekarang kita tes aja langsung. Let's go. Oke guys, ini dia. Kita tes mic-nya, apakah dia sangat bagus hasilnya. Oke. Jarum speedometernya masih mati ya guys. Belum sempat saya benerin. Senayan City guys, ini hari pertama mingguan di bulan Ramadan 2026. Gue yang di belakang aja. Gue yang di belakang. Shaking up the night. It ain't just a hobby, now this is our life's
Oke guys, jadi seperti itu hasilnya, udah jauh berkurang banget karena sebelumnya itu pakai mic handphone itu anginnya kenceng banget masuknya itu, jadi nggak worth it lah kalau misalkan pakai mic dari handphone. Jadi makanya saya beli mic khusus pakai DJI Mic Mini, yang hasilnya jauh lebih baik. Cuma masalahnya tadi saya lihat sekilas itu gambarnya geter banget, goyangnya parah. Jadi karena rekamnya masih pakai handphone, artinya apa, harus beli kamera. Gimana nanti hasilnya, stay tune terus guys, kita lihat kelanjutannya. Subscribe and like channel ini. Thank you.